Шупашкарти Пӗчӗк принц палӑкӗ ҫинчи кӗлчечеке кам хуҫса кайнине йӗрке хуралҫисем халӗ те уҫӑмлатман. Антуан де Сент-Экзюперин геройне миҫе хут сӑтӑр тунине шутлама та пӑрахнӑ ӗнтӗ. Малашне ӑна мӗнле хӳтӗлесшӗн, ҫак ыйтупа Вероника Павлова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Экзюперин геройне халалланӑ палӑк виҫӗ ҫул ӗнтӗ кӳлемӗше илем кӳрет. Ӑна Мари Республикинчи пӗр предприяти ӑсталаса Шупашкара парнеленӗ. Анастасия Соколова дизайнер сӑмахӗпе палӑк сӑтӑрҫисене илӗртесси пирки шутласа малтанах икӗ хушма чечек хатӗрленӗ. Чӑн та, ҫур ҫул вӗсем кирлӗ пулман. Палӑк ҫинчи кӗл чечек пӗрремӗш хут вунтӑххӑрмӗш ҫулта ҫухалнӑ. Унтанпа ӑна вунӑ хут улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Иртнӗ эрнекун пӗчӗк принца татах ҫаратнӑ. Вӑрӑна видеосӑнав пурри те хӑратман. Мӗн калас, питӗ начар. Ҫын шутламасть мӗн тунине, скорее всего. Кама мӗн тума кирлӗ тесе шутлатӑр вӑл? Скорее всего, молодежь тунӑ. Ҫамрӑксем тунӑ. Интернет уҫлӑхӗнче шӳтлеҫҫӗ те, кам та пулин ҫапла майпа чечек ҫыххи пуҫтарать. Видеокамера пӗрре мар палӑкпа кӑсӑкланакансене ӳкерсе илнӗ. Кашнинче урӑх вӑрӑ. Хальлӗхе йӗрке хуралҫисем никама та тупса палӑртман. Шалти ӗҫсен министерствинче сӑтӑрҫӑсене тӑрӑшса шырани пирки пӗлтерчӗҫ. Пӗри те пулин ҫакланасса шанаҫҫӗ. Сӑмах май, палӑкшӑн тӗп хулари коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ яваплӑ. Пӗр кӗлчечеке ӑсталама тата ӑна Шупашкара кӳрсе килме 5000 яхӑн тенкӗ кирлӗ иккен. Саккунпа килӗшӳллӗн вӑрӑна 15 кунлӑха ирӗкрен хӑтараҫҫӗ е унӑн тӑкаксене саплаштармалла пулать. Халӗ палӑк авторӗсем пӗчӗк принца мӗнле хӳтӗлемелли пирки шутлаҫҫӗ. Кӗл чечеке ятарлӑ тимӗр калпакпа хупласси пирки те калаҫаҫҫӗ. Чӑн та, нарӑс уйӑхӗнче ку шухӑша пурнӑҫа кӗртнӗ пулнӑ. Анчах та Шупашкар администрацийӗнче ҫакӑнпа кӑмӑлсӑр юлнӑ. Хула ҫыннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене пӗчӗк принцӑн Инстаграмри аккаунтӗнче пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ӑна вӑл нумай пулмасть уҫнӑ-ха. Ҫавӑнпа та пуринпе те туслашма хавас. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.